Fuego. Ah, la mierda, hijo de puta, boludo. Está re loco. Ah, cualquiera. Bueno, gente, ¿cómo andan? Y en el video de hoy les voy a mostrar cómo suena la MT-03 con el nuevo escape completo. Esto es Millennial, perro. Arrancamos. Si acelero tira patrulla, esto tiene patrulla, un montón de patrulla. Bueno, guachito, bienvenidos a otro video del canal. Hoy quería hacerles la reseña que se la debía del nuevo escape completo para la MT-03. Mira qué linda que está. Acá tenés. Mira lo que es esta belleza. Le saqué el caño silent porque no me gustaba, era muy trucho el sticker, así que voy a ver si le imprimo algún sticker que me guste más. No sé, capaz invento alguno de Millennial o alguno consigo de Akrapovic. No sé, vamos a ver qué le ponemos, pero no me gustaba el de caño silent, así que bueno, vamos a arrancar. A la mierda. Pobre los vecinos, fuera de joda, te digo. La voy a dejar calentar afuera, mejor así no le rompo tanto los huevos a todo el mundo. Bueno, para resumirte mi felicidad en un solo sonido. Guacho, ¿cómo tira pan dulce esto, boludo? No. Es una locura, boludo. Estoy en un cumple, la verdad. Estoy en un cumple con la moto. Bueno, gente, quiero hacerles la aclaración que estoy poniendo el micrófono en el lugar que estoy probando en este mismo momento. Espero que se escuche bien, no demasiado fuerte y que no se escuche demasiado mi respiración, pero bueno, me pasó que si pongo el micrófono más lejos no se escucha, y si lo pongo así a veces se escucha demasiado mi respiración o demasiado fuerte mi voz. Pero bueno, estoy todavía acomodando bien el setup para hacer más motovlogs para ustedes, porque sé que les gustaron los que hice, el que hice con la Suzuki. De a poquito va calentando. Y bueno, contarles que se vienen un par de motos copadas al canal, videos lindos con motos bastante picantes, así que muy manija de mostrarles eso. Uy, qué linda que está esta, muy buena. Bueno, se vienen motos copadas y quería agradecerle también todo el tema del setup del micrófono, el casco, donde terminé poniendo la cámara al final, a Bike Life Motovlogs, porque le tiré un mensaje por Instagram. La verdad que re buena onda el chabón. Obviamente, si no lo conocen, vayan a ver sus videos. Tienen 1,5 millones de motovlogs. Yo soy un bebé de pecho, pero bueno, por algo se empieza siempre, ¿no? Hablemos un poco del MT, cuánto están dando, si están dando más, si están dando menos. La verdad es que yo la noto que anda un poquito más en baja. Les decía, la noto que anda un poquito más en baja. Obviamente la moto está sin repro, sin filtro, solo tiene escape y nada más. Después todo el resto es 100% stock y de fábrica. Obviamente tiene algunas boludeces de agregados, sliders, tiene también las manetas de freno y embrague, pero me refiero en cuanto a performance, está completamente de fábrica.
Y no puedo estar más contento, te digo la verdad. O sea, no le hice el escape por la performance, ni pensando en que iba a andar más la moto, ni nada por el estilo, sino 100% por el sonido. Y sé que suena bastante infantil, pero bueno, ya si me conocen saben que soy muy infantil. Obviamente lo hice por el sonido, pero también para que tire fuego. Así que ahora tira un fuego infernal. Seguramente lo pudieron ver en Instagram, que subí el otro día un lindo clip. Pero si no, al final del video voy a ver si les puedo grabar uno. Ah, la mierda, hijo de puta, boludo. Está re loco. Ah, cualquiera. Ah, cualquiera. Quedó todo grabado. Ni me ve este. ¿Cómo anda, boludo? Suena increíble. No, boludo, qué locura. Qué locura. Te digo, mejor que acelerar es soltar el acelerador, boludo. Es una cosa, una explosión. A ver si explota. Qué cosa linda, por favor. ¿Ustedes lo vieron ese chabón cómo se mandó con la Fiorino? Una cuadra en contramano con gente, con todo. ATR, muy tranqui estaba el flaco. Pero nada, la cuestión es que estoy súper feliz con la moto. Mis habilidades de motoblogger están desarrollándose, no están todavía desarrolladas. Estamos aprendiendo, ¿viste? Siempre estamos aprendiendo, pero me refiero a que a veces me quedo sin charla, ¿viste? Así que bueno, le iremos agarrando la mano y mientras ustedes pasean en moto conmigo, que es un día bastante espectacular. ¿Podemos pasar en rojo? No, ahora sí. Cada vez que suelto el acelerador, miro el escape para escuchar el tiro más fuerte. Qué locura, boludo. Ah, me quieren sacar el videito, Me quieren escrachar, me parece, Tira un pan dulce, te digo. Ya la tengo hace más de un año, no sé si creo que 2 años. No, un año. Cosas que me gustan. Cosas que me gustan es, para el segmento me parece una de las motos que más lindo entrega la potencia. A mí siempre me gustaron las motos de pista. En algún momento tal vez tendré una moto de pista. Pasa que con 1,94 m, ¿viste? Terminás medio achicharrado, por lo menos para todos los días. Pero bueno, la cuestión es que con cómo está hecho este motor bicilíndrico, 321 centímetros cúbicos, 42 caballos, si mal no recuerdo, pueden corregirme obviamente en los comentarios, te entrega toda la potencia bien arriba. Es una moto que corta a 12.500 vueltas y está todo ahí arriba. Digamos que la moto no existe antes de las 7-8, no la conociste, la verdad. A mí eso me gusta mucho. Es verdad que las Duke, por ejemplo, las KTM, que son monocilíndricas, entregan todo mucho más de abajo, y obviamente es más el espíritu de la moto naked, de la moto sin carenado, de este estilo, que sea de mucho torque
Por eso es como que hay gente que no le gusta, pero porque esta es una moto de un segmento, pero entrega la potencia como motos de otro segmento. Entonces eso es lo que a la gente tal vez no le termina de cerrar, por cosas, digamos, por lo que estuve escuchando en reseñas y demás, ¿no? A mí me gusta mucho, no lo pienso, digamos, en contexto de, che, es una moto naked, tendría que tener la potencia así o asá, sino que lo pienso en función de si me gusta o no, y punto, la verdad. Todas las opiniones son válidas, ¿no? Me acuerdo, yo tenía una Dominar, si bien es una moto que tiene mucha menos potencia, la vieja, digo, no la 2.0, que ya me dijeron que viene bastante más potente. Yo tenía la primera Dominar que llegó, negra mate. Si encuentran alguna foto se las pongo acá adelante para que la vean. Y me acuerdo que, ya hablé de esto en el primer motoblog, me acuerdo que la Dominar salía muy fuerte de abajo. No me imagino lo que debe ser una 390, que anda mucho más, de salir muy fuerte de abajo. Pero cuando te empezabas a manejar como para meterte en la burbuja y empezar a darle, como que en las revoluciones ya te cortaba, digamos, vos venías y ya salía fuerte la moto, y cuando recién estabas tipo, bueno, dale, vamos, te rebotaba el corte, me acuerdo. Y era muy frustrante porque vos querías que la moto, tipo, ahí recién empiece a andar. Y eso me pasa con esta moto, que es 100% así. Esta moto, me estoy quedando de calor, se me empaña el vidrio, ahí está. Esta moto, de abajo está casi muerta, te diría. Pero a medida que va subiendo, cada vez te da más. Entonces vos te metés y más le pedís, más te da la moto. Así que eso a mí me gusta mucho. Me pasa lo mismo con los autos, ¿no? Eso es lo que tienen los turbos, que es muy difícil que un auto turbo, excepto que sea un turbo gigante, que la mayoría de autos no tienen, la potencia en los autos turbo están desde más abajo y hasta menos vueltas. ¿Qué quiero decir? Para tomar cualquier ejemplo, si en un auto, tomamos el auto X, auto imaginario, el mismo auto, mismo segmento, mismo motor aspirado, la potencia la sacás más arriba en el último régimen de vueltas. O sea, por ejemplo, de 5000 a 7000 o 7500. Ahora, si el mismo auto trae las mismas prestaciones pero en turbo, en versión turbo, vas a tener mucho más torque y mucho más potencia, o sea, caballaje de abajo a 3000, a 2500 también, depende si es un turbo muy chico también, pero no vas a tener nada de potencia a 6500, a 7000, ahí va a empezar a bajar la curva. Y eso es donde capaz te decepciona un poquito, o a mí por lo menos no es lo que me gusta. Vamos a cargar un poquito de nafta. ¿Está bien? Es de loco, boludo. ¿Qué se siente antes de subirte? La cola, la verdad que me está temblando. ¿Estás en un cumple? No, aparte con el escape. Con todo. Fajala, me decía. Really, nigga? Se suelta el toque. Bueno, CB 190. Uy, qué largo que tiene el embrague, boludo. Me siento un monito andando acá. Ahí va. Ahí va, segunda. Qué chica que me queda esta moto, por favor. Yo pensé que el MT me quedaba chica, boludo. Y este no tiene espejo, nada. No tiene un carajo este pibe. Bueno, tranqui, pa. Tranqui panqui. Che. Qué hermosa que es, amigo.
A menos de 7 no pases el cambio. ¿En esta? En esa. Ok, está bien. Se caga si no. Ok. Igual pensé que iba a ser mucho más indomable comparada con esta, pero si va despacito es lo mismo. No, el tema es cuando pasás las 9. Ok. No, tranquilo. No, dale tranquilo igual. Pero para que sepas que se pone muy picante. Muy violenta. Dani se hizo caca cuando pasó las 9. Cero pesada aparte. ¿Eh? Cero pesada aparte. Cero, es de las más livianas del segmento. Qué raro que me siento en esta moto, boludo. Qué raro que es manejar otra moto que sea tan distinta en cuanto... está gozando. En cuanto al embrague y todo eso. Alto. Que es rara esta moto, es muy cómoda, es una posición rara de manejo. Me siento muy parado, como muy derecho, como que se siente muy bien. El AMT voy un poco más achicharrado. Y a ver. Qué cosa, Se siente cuando lo tiras. Tiene un olorcito. Y cuando manejás también lo sentís. ¿No? Sí. Es arriba de las 7, ¿no? Que lo hace, más o menos. ¿El tiro? Sí. Tenés que poner segunda en algún lugar que esté abierto, ¿viste? Y le das a fondo segunda y tipo a 9, 10 soltás. Y dejá que caiga. Te estaba diciendo, la posición de manejo de esta moto es muy cómoda, boludo. Para mí es re cómoda. Yo que soy un monstruo, ¿eh? Las piernas, obviamente, si me ves seguramente de costado pasando, soy un raro. Soy un monito. Pero te juro que está re cómoda. Me gusta el ruido que hace, te juro. Qué buena, boludo. Brilla, ¿no? No, ¿No? ¿Te queda cómodo? seguro, te estaba diciendo eso justo. Seguro desde afuera me veo como un simio. Pero en esta también igual. Me sorprende, no pensé que ibas a estar ahí. A mí te digo que ya me jode un toque, ¿no? ¿Sí? Le pedí que me la ajuste un poco atrás, la suspensión, que la endurezca un... Ah, que le suba un punto. Sí. Sí, esa también tiene 2 puntos subidos. Es modo beso. Pero por si llevas también a alguien, ¿viste? Bueno, yo ya llego acá, alguien. Está en un cumple. Capaz, ¿viste lo que es seguirte con una moto de mierda? No, igual no venía a fondo, venía gozando. ¿Cuánto te dura el primer tanque? ¿Ya lo gastaste, no? ¿El primer tanque en auto? ¿El primer tanque? No estaba lleno, pero vengo de cargar igual por la duda. Te enloquece. ¿Cómo va, la motito? Ah, sigue, boludo, tenía otro cambio más. Bueno, ¿cómo es la experiencia? ¿Bien? No, ¿cómo suena, amigo? No se puede creer. Así que bueno, chicos, eso fue todo por el video de hoy. Manejamos un rato la CB190 de Gaby. Y pudieron escuchar bien cómo suena la nave. ¡Fuego! ¡Fuego! Así que suscríbanse al canal, los que no están suscriptos, prendan las notificaciones con la campanita, así les avisa cada vez que subo un video nuevo. Se vienen naves más picantes todos los días porque esto es Millennial, perro. Arrancamos.